TSF luwajijakma Sangrongsalo Kokborok language no kebengwi Tongmano tei Kokthum Panda Khlaikha TSF ni Achukphang John Debbarma Borokni Manthairok Manyasak no Choba Khlainani Nangnai hini Sakha TSF ni Achukphang John Debbarma Asalni Kokthum Panda Khlaikha TSF ni Achukphang John Debbarma Sakha laithana kisijak sal sakang hasteo khlaijakma ni kaisa panda aro phaimanjakma ni Union Home Minister Amit Shah a panda kok sananthangni haktoni Union Minister Sakha North East Kaiburichi language tongu Devanagari aboni bagai Tripura bo Devanagari kokno saina hardi hunei a Kokthai rokno belekino chaya hini Sakha TSF ni Achukphang John Debbarma a pandawo faimani Hindi kokno promote khlainani bagai simiste hini bo khadojangmani kok Sakha Achukphang John Debbarma tini sing TSF ningai abono sana yo press meeting singti je sing nukha chief minister kebama barno bo je Kokborok language basono tinai Tripura sorok tami sinamusung yamono tinai bo bini objection rumani ama keno sing nukha je home minister Amit Shah bo phaiman yaklo bobo je north east ni 40 basa ni sobo aborno Devanagari no norok nagari script no norok nadi ini bo kaisa samani tongo amo blaika chaya tami bai ke je kuno basa no je kuno jati no amni ka chapok rumani chaya boroni afro je phaimani kha je Hindi language no promotion khlainan bai phaimani sing saimano India hawo Bharat hawo kuno national language kri jotono officially language tong official language amakin Tripura wongkha Kokborok tai Bangla bo official language amakin onyo rajyo bo tongo Mizoram bo Mizo language by English ba Hindi ingi manu official language kintu national language kri kintu sing nuk abono nukha je barbar chief minister o je Chini Kokborok basono tinai saitomani amo belai chaya norabo nukha joto nukha je official language ni secretary bo clearly dosaka obongkha state subject matter hingke chintino mono message namusung tai lukoro no sanan musungo o je Kokborok issue ro among tongmani amtui tabo Chini Manthairok Manyasak state ni subject state government rian bang sengito tam bagian enggak kan naik ke example te musung je Assam hastewo chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma bokuno kebengya je jati borni tambai musung sinani ba borok tamonai abono tine bini kebeng mungkri a kebeng mungkri mani bagino oro dimasa basabo nukjaka English okhorbaino sijak obono nutui mannai NCERT Central Institute of Indian Languages nino omo tiklai jabu tai bongni alphabet bo oro sijak tong omo jotono English okhorbai Roman script bai inke obono sarnayu je Tripura hawa ke je kasui tonengka o hasteni chief minister o hasteni mantri ro borono kasui tonu abang bagino sentamo mayang to tini obono je press meeting sanamusungo kuno jati no amdike suppress khlaiyi tonmani amot chaya hani bagi sing obono sanamusungo sing Chini Manthairok bagi sing Khorang mati sanai jotono Khorang mati sanai je injustice khlajak tongmani abo Chini Tripura bisiba Kokborok sanai bo songono injustice khlaijago sikam rokni Mizo rokni basano angake Roman script by Siritono Tripura hastewano halam basa bobo Roman script by kintu Kokborok ni khetre bo tamni bagi ase Tripura sorok sani tongnai rok
no tan ni baga sik suppress khlaike abono proshno abo belai chaya hani bagai tini se message clear hanam sungu lukurabo saimanang tu tambagi ngeke o Tripura hawo sing srai nukha je Kokborok basano jotun size oro thungjagui dong Abon logeo na hasir mantri okara ruman script no rani naya ngai Tongmano tei khatu jangmani kokbo saka aro kok sanan thangai kobona hasteo ke bahake ruman bai seman abono teibo sumuti Sakha TSF ne Achukphang John Debbarma Rajakhragul Chini Probirte Boyerni Kokthum Chini Khorang